Wel, da ni yma ynghylch y moch a mae'r Pencampwriaeth y Para newydd ddechrau a mae'r beirniad yn symud yn gyflym. Yma efo fi heddiw, di Myrddin James o Llangeitho sydd o gobaith mynd i helpu fi gweithio allan beth sy'n mynd ymlaen. Ie, gobeithio gallai. Mae'n symud yn gyflym, dydy. Oeddi, mae 9 par dych chi yma. Na ni. Ni'n dechrau, mae 4 par da Brynli. So mae'n dipyn o Brynli efo chydig o para. 4 par da fe yma o Pelant a Sarn. Mae Robertsis o Pwllheli a 1 par. Mae Corina Taylor fan co a 2 bar wein. A mae Line Davies o Gorsgoch a par. A mae Cara Taylor wein a par yna. A mae par yr hybu Menter Moch. Iawn. Felly o ran, os y moch Cymreig am fwyaf? Fwyaf Cymraeg. Mae'r beirniad wedi tynnu, wel, y traditional a'r modern a'r crossbreds a pethau fan hyn i gyd â'i gilydd nawr. Ond mae pare o moch Cymraeg da yn troi mas yma. So dyna lle fydd y cystadleuaeth, ydych chi'n meddwl? Wi'n credu y mochyn Cymraeg bydd ennill y pare yma rhyw ffordd. Ac ydy, mae'n sbio rwan, neith o teimlo, neith o sbio, beth yw'n edrych am? Teimlad a'r part ôl, trwy mae fe siwr wedi dewis beth mae fe eisiau, agos ddo siwr. A fe ni feddwl, dim ond mater o mynd trwyddi nawr i fi. Ie, na ni. Bydd oedd os yn mor gyflym ddo, oedd ni? Oedd yn gyflym o'n adw, oedd. Lle mae'n mynd wan? Siw bod hynny'n teimlad mor nyrfus i chi fel cystadleuwyr? Pan ydych chi'n gweld yr... Chi yn dod yn iwst iddo fe rhyw ffordd. Mae'n bart o... Mi'n ceir sio cyntaf chi'n neud eriod yw'r un o bethau. Ie, mae'n siŵr. A ydych chi'n gweld y beirniad yn agos? A peth fwyaf yw, dysgwch chi golli. Hwnnw yw'r ffordd o dweud. Dysgwch chi golli fe, mae ennill yn beth yw. Mae rai chi golli. Wel, wy'n gwybod lenni. Mae hwnna'n neud yr ennill yn gymaint wan. A da chi di, mae bwyd ar y funud mor costus yn dydi. Mae'n dipyn di fynd i meto, mae hyn di gwario er cyrraedd heddiw. Mae cwdyn o bwyd nawr, 20 kilo yn 11 pint. Llynedd o le, bod ti 7 pint 80 llynedd. A chwbod, i'r ein... Dipyn o wahaniaeth. Chwbod, oedd 6 o'r ein da fi'n pen adre, o'n nhw'n bita cwdyn y dydd. Reit, mae wedi dod. Diolch agos da. So mae'r tensiwn ma'n effernol. Cael lun wedi tynnu nawr. Drian o'r cystadleuwyr yn aros am y llun. Reit, felly mae'r Pencampwriaeth allan. Be chi feddwl? Chi feddwl Robert? Robert, Sioe. Da ni, da iawn i Elag Hew. Gwych iawn. Gwych. Teulu Ffridd, Ela, Hew Roberts ac Anest yn cymyllun. A moch Cymreig sydd wedi ennill y Pencampwriaeth y Para. Briliant. A na ni cwpan a bob dim. Sawl cwpa i ddws. Sawl cwpa. O, maen nhw'n cael amball i bresant, lle. Adi. A'r pictwr ffram. Da iawn. A fi oedd Anest yn y Young Handlers, just yn gynharach hefyd yn dweud. Do. Oedd hwnna'n edrych yn agos yn dweud. Fochyn bach ifanc, chwle. Ie, so maen nhw'n lot ifancach, chwyd. Yndyn, ond mae amlwg di gweld y potensial yn yno felly. Chi'n meddwl am fochyn wedi cael yn July ffrachol, dy fe? Iawn. Brynli fydd yn ail siwrt. A na ni Brynli yn cael y cyw offer. Croslai rwan. So Brynli Davies, fferm Panlan, cael sarn di. Cael diwrnod dda ni. Teulu'n gweithio'n galed ar y moch. Gret. A wedi bod yn sbwynnu yma Brynli, wedi byrniadu yma. A wedi gweud gynnyd, wedi byrniadu yma. Maen nhw wedi cael... Y wyl y cardis blynedd yn ôl. Maen nhw wedi cael briliant. Blwyddyn briliant. Diolch o gael am Myrddin. Gwych iawn.